Sebelum dijawab, adakah lagi nang handak bergabung? Ulun hadangi pian-pian nah. Ayo, silakan. Kalau kadada, kita sambil jalan aja nah, Bu, Pak, silakan. Iya. Dilanjutkan. Jadi nang pamulaan lah memang wayah kita membangun tempat ibadah kaya langgar, kaya masigit. Ini berataan harus anu rakat pang dulu. Pertama rakat kan, artinya ini punya niat dulu. Nah, pertama niat bahwa membangun ini adalah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, diniatakan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena diniatakan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kemudian hendaknya bersama-sama gitu nama menjaga supaya langgar atau masjid yang dibangun tadi makmur. Nah, karena Allah merintahkan kita untuk memakmurkan masjid dan musola kan. Bahkan Nabi dahulu itu senantiasa membawai sahabat supaya berjamaah di masjid. Nah, bahkan ujar sidin, amun ada nang dibawai sholat berjamaah ke masjid kemudian kada tulak, lalakian lah, lalakian pang nang disarunya. Maka di sini banam aja rumahnya. Nah, dibanam, suruh banam. Apa ini menunjukkan bahwasanya disuruh banar supaya memakmurakan masjid dan musala oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, bahkan ada madahi wajib, ada madahi sunat muakkad kan, ada yang kemudian fardu kifayah, nah macam-macam tuh, Kak. Cuma mungkin yang lebih tepat adalah fardu kifayah, lalu jangan sampai kadida sama sekali nang Menyembahyangi. Nah, menyembahyangi di masjid atau musola tadi. Kita sadih jua pang. Misalkan bagus-bagus sudah anunya, ai, langgar, masigitnya sudah bagus, tapi sakalinya kai kongkong kadida. Nah, lah ulun suah tu teh anu apa, liwat lah di daerah, kada usah ulun sambat lah daerahnya. Pokoknya orang lewat, ulun lewat di daerah. Azan, cuma orang kelihatan karena di mobil ini tangalih lo sedikit bebulik lain buat daerah. Ujar ulun kena gin ke situ sedikit kalau ada pulang langgar. Nah, bujur ada langgar, sakalinya bekunci padahal pas zuhur. Ah, betarus ulun sedikit lagi. Bekunci pulang. Ya Allah, ulun sampai nang keempat kah hanyar, oh hanyar ada nang bebuka. Nah, ini menunjukkan bahwasanya sedih jua kita langgar masigit. Bagus sudah bangunannya, tapi kadeda. Bahkan bakunci kadang-kadang waktu sholat nang raja bakunci ini waktu zuhuran asar pang. Mungkin nang waktu maghrib, isya, subuh kadang-kadang itu aja nang diisinya. Tapi nang zuhur dan asar, banu kadang-kadang banyak nang pina bakuncian langgar masjid. Nah, oleh sebab itu maka mungkin kita perlu maulah kesadaran gasan berataan, khususnya mungkin tokoh-tokoh nang ada di situ kan, nah, supaya mengingat kembali bahwasanya memakmurkan anu, masjid dan musola ini kewajiban, apalagi ada fardu kifayah kan, artinya harus ada nang mensolati, harus ada nang kemudian anu, menghidupakan itu. Umumnya kadeda kan kita berdosa sakampungan ya. Berdosa sakampungan, ingatakan ka dosa kan. Ada aja. Nggih, nah, pakai azan, kuda anu. Kan apa ya kan, sidin jua nang azan, sidin jua nang kamat, sidin jua nang imam, sidin jua nang makmum. Anu. Tapi ulun ada menamui jua lah, bisa handak masuk ke masjid sama kayak pian jua betutup. Tapi pas ulun takuni di kampung sekitar tuh, jar urang tuh pengurusnya kadada dingai jar. Anu, masih mencari pengurusnya lawan jua jar kuncinya dibawa pengurusnya masih jar, pengurusnya tulak jar kayak itu. Jadi itu kayak apa lagi? Bujuran, Bu ai. Nah, makanya tadi. Nah, itu pang saraba, saraba santok, jadi selalu salah jadinya. Nah, makanya. Inggih, makanya, selain takutan makanya di awal tadi perlu anu komitmen bersama, jar urang wahini komitmen bersama untuk memakmurkan. Jadi artinya karena sudah ini sepakat berataan untuk membangun, maka harus sepakat jua untuk kemudian memakmurkan. Namun hitungan pacangan kada tamakmurakan jua, baik kada usah diulah dulu ya kalo. Nah, baik umpat di nang gang sebelah kan nang sudah ada aja ya kalo, nang sudah ada aja gitu kan, ada aja anu nang parak-parak pada situ gitu, nah, nang kira-kira kalau dimakmurakan. Nah, lalu kemudian memang nang kita sedihakan kadang-kadang juga hal-hal ikhtilaf itu nah diganal-ganalakan ya kan, misalkan ada nang kemudian sembahyang subuhnya bakunut, ada nang kada bakunut. Nah, padahal mestinya kada usah kita persoalkan masalah nang kayak itu ya lo, nang kita persoalkan itu adalah kada tasumbahyanginya masjid dan musala tadi itu. Nah, itu nang kada ada orangnya, itu nang penting. Nah, kemudian nang kita pikirakan inggih nang kayak apa, inggih nang kayak apa supaya kemudian makmur. Pang pala di kampung, jadi biar kada Nah, bagus jua bajadwal. Aja. Inggih. Ulun ada kayak ronda jua ya lo, ronda tuh kan anu ada jadwalnya. Anu, sadar akan Sadar. Inggih. Tapi ada nang kada bagiliran ka itu. Ulun melihat dicari aja imam ja. Imam masigit dengan gaji ganal apa ya, beberapa juta itu. Nah, itu tuh mau kada mau, ada kah kadada kah makmumannya, sidin tetap jadi imam di situ. Jadi bila sudah dikontrak, bayarannya itu bagus banar itu. Bisa 6 juta apa sebulan. Nang jadi imam aja. Bersyarat biasanya anu aja, apa, minimal juz amma biasanya kaya itu ada ditambahnya atau 5 juz ya. Nah, bisa maimami, bisa maini, nah itu bagus lagi itu. Nah, jadi memang kalau nang kaya itu tuh kan itu tuh melepasakan nang kewajiban fardu kifayah yang lain. Melepasakan fardu kifayah. Bila kada di anu kaya itu, siapa nang amun imamnya kadada, inggih. Inggih. Nah, itu pang jadi lawan jua lah masjid musala ini salah satu syiar juga, syiar daripada Islam. Nah, dan syiar Islam ini hidup kada hidupnya syiar ini tergantung ketakwaan individunya. Nah, jadi tadi kalau misalkan anu ada masjid nang kosong-kosong, nah berarti ini anu perlu introspeksi diri gitu nah, kaya apa nilai ya kesadaran masing-masing, kaya apa nilai ketakwaannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala gitu tuh. Nah, dan itu pasti akan dimintai pertanggungjawaban berataan tuh kaina, ya Allah, kenapa maka jar Allah maka rumahku dikusungakan, nah kaya apa nih tanggung jawabnya bangun handak. Jadi ada kisah Pak Ustadz Jabar ai. Oh, inggih, inggih. Ada nusia jar badoa sambil menangis, barubuyan banyu mata. Ya Allah jar, anu undang aku, artinya handak ke Baitullah, ke rumah Allah. Sambil manduh-anduh menangis berdoa pina musti banar. Sakalinya malaikat lucut menanawaakan. Malaikat bisa tatawa jua, Bu lah. Inggih, inggih. Tatawa banar lucut. Kenapa jar? Rumah nang parak haja kada tadatangi jar, handak nang ka Makkah situ. Nah, iya, ada rumah Allah nang parak ya kalau. Nah, ka masigit baparak kada, ka langgar kada, handak lawan naik haji. Maka Allah sudah memberi kesempatan ya lo supaya nang kaya dapat pahala orang bahaji nang sempurna tu nah. Ya lo, yaitu sumbahyang subuh berjamaah ya lo lah. Iya. Nah, sumbahyang subuh berjamaah di masjid atau langgar tadi. Nah, jangan baalih kadudukan pada tampat duduk tu tadi. Anu sampai kena waktu syuruk ya lo, itu sunat syuruk dua rakaat nah. Pas Syuruk tuh sama lawan apa ngarannya, Pak Ustadz? Syuruk tuh apa? Anu, sasamaan. Apa lah, maksudnya yang duha kada apa-apa jua ya. Oh. Kasanakan sedikit ya lo sampai katarusakan sembahyang duha. Intinya tuh sampaikan ke muncul matahari ya lo nah sampai. Oh. Nah, sampai matahari bujur-bujur terbit betirang tuh nah. Nah. Mulai beimaman tadi lah. Ayo. Isyraq lain lah sambutan. Nah, isyraq nggih, nggih, belum tahunya tuh isyraq, sidin syuruk leh, sama leh. Syuruk ya lo, ada sembahyang isyraq. Nah, itu nah itu munnya kada ngalih banar wahini misalkan handak tulak haji ngalih banar paling kada dapat pahalanya barang ya kalo. Nah, salah satu caranya ya bangun masjid tadi ya lo berjamaah di situ. Nah, sembahyang subuh berjamaah. Kada kaya apa handak dapat pahala itu tadi bangun aja malandau. Lawan anu dipatok anu aja. Patok ayam. Patok ayam. Anunya rezekinya sudahan. Jadi memang nang penting banar ya kesadaran tadi pang, kesadaran kita barataan ya kalo lah. Nah, jadi parlu jua kita ini memang apa istilahnya maulah kita ini introspeksi diri. Munnya kawa kita ini rancaki bailang ka kuburan kah ya lo. Supaya apa? Supaya ingat lawan mati. Nah, makanya orang bahari tuh kadang-kadang kuburan tuh parak rumah, Bu Ida lah. Nah, kaya rumah ulun di Kandangan tuh nah, pas di higa rumah ulun kuburan buhan kai, nini, kemudian datu segala macam di situ. Jadi bila keluar rumah tuh langsung kaganakan, oh, kaina pacangan mati. Nah, lawan ingatakan salah satu keinginan orang nang mati itu napa? Apalagi mun waktunya disiksa. Handak banar diberi Allah kesempatan hidup supaya apa? Bisa beribadah. Nah, bisa beribadah, bisa sholat, bisa bersedekah ya Allah. Nah, nah kita nang hidup ini maka menyia-nyiakan kadang-kadang kesempatan gasan gitu. Nah, ini makanya kemudian digunakan kesempatan hidup dunia. Bagus lagi kalau bisi duit banyak membangun apa masjid atau langgar tadi. Nah, terserah handak nang kaya apa kah bentuknya. Orang ini kan macam-macam kaya Masjid Nabawi. Bahkan ada jua nang maulah kaya Ka'bah, ada ulun terlihat di daerah mana kota nang masjid nang bentuknya kaya Ka'bah tuh. Nah, ada jua kaya itu. Nah, kenapa? Karena kalau kita membangun masjid, membangun musala, nah itu maka Allah akan membangunkan istana kaina di surga. Han, dapat jaminan ya lo. Nah, makanya kesempatan orang ada bepintaan gasan membangun masjid musala. Nah, umpat kita sadikit barang ya lo, paling kada kita ada umpat di situ tuh nah berpartisipasi dalam pembangunan masjid atau musala. Nah, supaya kita ada jua bisi istana ya lo di anu di surga kaina. Nah, mun ada bisi istana kan insya Allah berarti kita mendiami di situ kaina. Nah, insya Allah kita penghuni surga ya. Amin. Mudahan kita tatamuan berataan di surga berataan. Amin. Iya, kada karasa. Pembahasan pukul 9.50 menit Waktu Indonesia Tengah, sahabat budaya. Itu tadi sudah dijelaskan mengenai etnomatematika masjid di Kalsel. Nah, adakah lagi nang handak bergabung? Ayo pian-pian dingsanak sabarataan, nang di hulu, nang di hilir. Ayo kita sama-sama sharing di sini, nah, berbagi ilmu, iya kalo Pak Jabar. Inggih, nah, bujur. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Nah, mungkin bisa ditambahkan, masih ada waktu nih 50 menit, 5 menit lagi, Pak Jabar, Bu Ida. Jadilah ulun mungkin kepada buhan nang khususnya buhan guru-guru matematika lah. Jadi munnya kawa jangan tafokus melajari matematika tu di kalas saja. Iya. Jadi sekali-kali bawailah kekanakan ini keluar ruangan. Keluar ruangan. Nah, termasuk mungkin kalau bagi yang mungkin siswanya banyak nang muslimnya, apalagi kita di Kalsel mayoritas Islam, nah bisa tuh dibawai, ayo kita sembahyang, salajur sembahyang duha misalnya. Nah, bisa tuh salajur bawa sembahyang duha, sambil sekalian kemudian dibawai ke langgar atau ke musola tadi, nah sambil ditakan, nah, coba, nah, ikam hitungnya misalkan berapa keliling sajadah, misalkan kena lah batuntung sembahyang duha kena hitung berapa keliling sajadah, kemudian sajadah tuh bentuknya nang kayak apa gitu, nah, persegi panjangnya atau apa. Nah, ini kan secara langsung, pembelajaran secara langsung itu, praktik langsung siswanya, nyamannya, ramenya jadinya. Nah, lawan hitungnya bujur-bujur lah, jangan sampai kelebihan rakaatnya misalnya. Nah, itu kan kalau orang kada tahu di matematika bisa kada tahu tuh pabila tuntungnya sembahyang. Benar. Kada tahu kan menghitung kan. Nah, tapi kalau nya sudah tahu ilmu matematika bisa menghitung, oh, sekian rakaat, oh, sujudnya berapa kali. Kurang empat rakaat, dikiranya dua rakaat, lalu salam bedahulu lah. Nah, makanya. Maka bisa belain leh. Misalnya rakaatnya nang di anu, ada nang 21, ada nang 12, kan, mun kada tahu nang itu. Jadi intinya tuh pala sekali dayung dua tiga pulau terlampau. Nah, inggih, jadi menanamkan budaya religiusnya ada, ya Allah. Kemudian melajari matematikanya ada. Nah, ini pang makanya bagus tadi. Siswanya terhibur gitu. Nah, inggih, rame jua. Ada bosan, nah. Aur materi tarus jadi belajar. Ini bab matematika aja. Wah, pusing. Inggih. Nah, inggih. Keluar aja, jangan. Nah, kaina kan kawa ilmu perbandingan jadi anu, kalau misalkan sajadah di masigit itu macam-macam, ada nang halus, ada nang ganal. Kaina bandingkanlah mana nang tabanyak anu apa, taganal kalilingnya atau taluas misalkan, nah mana, nah, nang paling luas nang amun siapa misalkan, nah itu kan kawa jua. Jadi ada ilmu-ilmu permainannya. Kaina pokoknya nang paling laju pulang. Nah, kaina nang paling laju menghitung tadi misalkan diberi hadiah. Nah, jadi makin semangat ai kakanakan. Bisa mun ada guru pendidikan nang kaya itu ditagih tarus belajar matematika, kita keluar ke mana pulang, Pak, misalnya. Nah, bahkan kita belajar matematika gin hari-hari mun kaya ini aja, nah, misalnya kaya itu. Tapi ulun sebuting penasaran, dauh itu bentuknya nang apa? Nah, dauh, nah, jadi semacam lagi lah nang anu, jadi dauh ini kalau bahasa bentuknya kayak tabung ya lo, rata-rata kayak tabung. Tapi ada jua pang madahi kayak apa? Aduh, lingkaran. Limas terpancung, ada jua madahi kayak gitu tuh nah. Atau kerucut terpancung. Oh. Nah, ada jua madahi kayak kerucut terpancung. Artinya kerucut yang ditatak. Kan kadang-kadang anu dauh tuh kan kada rata kayak ini. Kada rata. Kalau punya tabung tuh kan rata itu. Nah, tapi kan ada model baganal ampah ka anu gitu, nah, ampah ka dauhnya. Ampah ka dauhnya, nah, ampah baganal lo, ampah ka belakang bahalus sedikit. Nah, itu kan kalau dalam matematika tuh kan kayak kerucut terpancung, artinya kerucut nang ditatak hujungnya. Nah, jadi kayak dauh kan jadi, nah, ini pembelajaran jua kan, tapi wayah ini pina jarang pang lah, wayah ini sudah pakai dauh, kita pakai sirene aja wayah ini. Jarang banar pakai dauh. Tapi, Pak, di Masjid Demak Surabaya tuh pakai beduk nih, Pak ai. Oh, paguni lah. Oh, jadi anu, maka sing nyaringan banar. Oh, dulu mantap banar. Nah, anu, dahulu itu di kampung ulun gin paguni pakai dauh, tapi wahini pakai sirene aja. Anu, pamulaan lah ti lima waktu, habis itu bakurang saminggu sakali, waktu sembahyang Jumat aja dicatuk dauhnya, rupanya dauhnya pina tuha banar kalau sudah jadi wahini kada lagi. Nah, maka tuh hasil tuk tuk tuk, ya mencatuknya tuh lah, ada tuh anu gaya mencatuknya misalnya ya lo. Dan ada hitungannya tuh, catukannya tuh ada hitungannya jua, catukannya ada hitungannya jua mencatuk ya lo. Kada sembarangan. Berarti perlu ilmu matematika jua. Jadi kaum tuh sekian mencatuknya ya kalau. Ulun ada baisi rekaman anu dauh di Masigit Demak loh. Nah, karena memang anu apa, bisa maeho kayak dicatuk tuh paham ulun. Oh, inggih, inggih. Saking anu bagusnya medauhnya tuh tadi. Inggih. Jadi kada pakai sirene, kalau sirene kan pekak telinga, padahal dauhnya ada seni-seninya tuh nah. Nggih. Itu kulit sapi kah apa biasanya? Kulit sapi biasanya. Nah, kulit sapi bisa diulah sagan kulitnya tuh nah. Nah, itu berapa lawas orang mengancang tuh supaya kawa kancang jadi daun. Amun kulit buaya bisa kada babunyi lah. Nah, kita sudah habis nih, Bu, nah, sudah sampai di menit ke-55. Iya. Nah, mudah-mudahan, nah, apa yang sudah disampaikan tadi bermanfaat untuk kita semua. Amin. Nah, kita cukupkan aja dulu lah, Bu Ida lah, hanya di sini. Inggih. Nah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acil Irus fotoakan kami bertiga, Acil Irus. Iya, iya. Irus, foto. Irus. Bisa nama. Bagian bahan anu lah. Nah, nah, ini nama. Oh, sampai. Sip. Satu, dua, tiga. Dah. Oke. Ambilakan pang, Pak, Bu. Aku minta tolong ya, Bu. Baik, sahabat budaya, kita akan segera masuki acara kita pagi hari ini, Panderan Baisukan tentang etnomatematika masjid di Kalsel. Dan sudah hadir saat ini narasumber kami, ada Ibu Ida Komalasari, ada Bapak Abdul Jabar, dan Ibu Rezky Amalia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar bubuhan pian? Alhamdulillah, sehat. Nah, pagi hari ini tentang etnomatematika lah, Bu Ida lah. Inggih. Etnomatematika masjid di Kalsel. Inggih. Nah, kami-kami ini bingung etno ni, etnomatematika ni nah kaya apa gerang, Bu Ida? Nah. Silakan pang dulu disampaikan pengantarnya dahulu. Inggih. Nyaman jua kami ni ada jua tatarang. Ya am. Inya memang tujuannya tu kan mamadahakan nang asalnya kada tahu jadi tahu. Nah, jadi wajar haja nang kada tahu kan handak supaya tahu kaya itu nah. Inggih. Jadi kita itu kan Pandiran Baisukan ni sabujurnya mamandirakan budaya Banjar. Nah, budaya Banjar itu kan sebenarnya ada tujuh unsur. Iya. Salah satunya itu adalah agama dan kepercayaan. Nah, agama dan kepercayaan di Banjar ini itu paling banyak ya, itu agama Islam. Iya. Jadi karena agama Islam dan Kalsel ini terkenal religius. Iya. Nah, terkenal religius ini lalu itu bisa dilihat juga salah satunya banyak masigit di Kalimantan Selatan ini. Iya, betul. Banyak masigit. Nah, masigit nang paling tuha itu adalah Masigit Sultan Suriansyah atau jua urang Masigit Kuin. Iya, Masigit. Nah, itu tertua di Kalimantan Selatan karena dibangun pada abad 15 kira-kira nah. Nah, jadi bapandiran etnomatematika ini artinya lawan membangun masigit itu ada hubungannya lawan konsep-konsep matematika. Oh, ada matematika. Inggih. Jadi kalau kita melihat bangunan masigit itu kan kita pasti berhubungan lawan luas berapa kali berapa. Ada hitungan. Ukurannya, ukuran kamar, ruangan berapa kali berapa, tihangnya berapa bilah. Iya. Amun kurang, bisa rubuh ya Allah bajabar. Nah, nggih. Ada lagi kalilingnya siapa? Ya kalau anu riki. Nah, ada bentuknya nang kaya apa? Iya, nah, bentuk masigit kita nang di Banjar ni sama lah lawan nang di Jakarta. Iya. Balain kalo. Nah, balain. Nang lalainannya itu bentuknya tuh di mana-mana, mulai dari pucuknya, tahu lah pucuk masigit. Pucuk ujung mula. Nah, ujung di mana? Ujung. Anunya tuh lah, nang ada apa tuh, pucuk? Yang paling atas. Oh, iya. Paling atas di hatap tuh pucuk masigit ngarannya. Iya. Nah, itu bentuknya belilain. Nah, jadi ada budaya misalnya di Kalimantan Selatan itu bentuknya nang kaya apa. Iya. Nah, itu berhubungan, ada hubungannya dengan matematika. Nah, tapi nang ahlinya matematika nih lain ulun hen, Bapak Jabar. Sidin ini anu ahli matematika karena bidangnya memang matematika. Nah, ada, kalau ulun nih harat haja jua pang, tapi bahitung duit angsulan. Nya ngaran pawarungan ya kalo. Siapa mun Ibu Resi nih? Hari ini hitung duit, Bu. Sama berdua nih lah. Mahitung duit angsulan haja, inggih. Jadi kita anu akan mendangarakan dulu nang ujar Pak Jabar itu nang apa garang nang etnomatematika tadi. Jadilah nang ngaran etnomatematika ngini mahubungakan antara budaya lawan matematika atau matematika nang sudah membudaya di masyarakat. Nah, bisa di antaranya kita lihati matan bangunan nang ada di situ. Nah, lalu kemudian sekitar tahun 2019 kalau lah kami ini penelitian mengenai Masjid Sultan Suriansah. Jadi kami mendalami tentang etnomatematika pada Masjid Suriansah. Tapi wayah penelitian kami itu kami membatasi bahwa nang kami lihati di Masjid Sultan Suriansah tuh hanya bentuk-bentuknya aja, nang kaya lawangnya tadi kaya apa? Oh, lawangnya nih, oh, ada sagi empatnya, ada sagi delapannya, misalnya. Nah, jadi kena Segi pala. Inggih, jadi kena buhan guru manfaatnya ini adalah kawa mambawai buhan siswa bajalanan ka masigit. Nah, Kawa manjalasakan. Manjalasakan. Nah, ini contoh, nah, contoh pemakaian nang bentuknya nang kaya sagi ampat nang kaya ini, nang sagi panjang nang kaya ini. Segitiga ada jua lah, Pak. Segitiga ada jua nang kaya ini. Nah, Balah katupat ada jua lah. Katupat ada jua. Ulun karya tuh belah katupat itu makanan aja lah. Inggih, jadi balah katupat. Tapi nang yang pian ada pucuk tadi, kada cuman pucuk saja nang kawa di anu digangan ya lo, biasanya nah. Sekalinya pucuk masigit kada kawa leh. Pucuk nang kada kawa digangan ya pucuk masigit. Bisa abut urang sekampungan mun misalkan pucuk masigit handak digangan. Nah, lawan lah anu tuntutan jua di kurikulum kita nang hanyar ngini bahwa dalam pambalajaran tu mesti mamanfaatakan lingkungan gasan sumber belajar jua kan kaytu. Kalau jadi pas banar nih. Dangarakan Riti ai nang handak jadi guru tuh. Manganalakan budaya lawan kakanakan. Nah, jadi matematika ini selain melajarakan budaya, melajarakan matematika salajur. Nah, makanya biasanya kami juga di sini meneliti pabila berapa umurnya. Biasanya nang kita teliti dalam itu matematika itu adalah nang tuha-tuha, termasuk tadi Masjid Sultan Suriansah. Karena tadi kaya jar Bu Ida jua tadi, Masjid Suriansah ini masjid nang pamulaan nang dibangun di Kalimantan Selatan. Nah, karena dibangun imbah raja pertama Banjar, nang Pangeran Samudra bahari ngaran sidin ya, masuk Islam. Nah, maka masjid pamulaan nang dibangun sidin adalah Masjid Sultan Suriansah. Makanya ini nah ulah kita tatarik budaya ini sekaligus kita hendak melihati kaya apa bentuk-bentuknya daripada Masjid Sultan Suriansah ini. Nah, kami manjanaki itu matan mulai anu lawang pamukaan, ya lo pintu gerbang aja urang tuh. Nah, itu kami lihat. Oh, ternyata oh di pintu gerbang nih ada sagi limanya, misalnya kami lihat lah. Pian lihat itu tuh segi berapa yang di Masjid Sultan Suriansah tuh tadi? Nang mananya ta? Nang lawangnya. Nah, tadi pintu gerbangnya dulu. Oh, pintu gerbang pamulaan masuk dulu dari tiai. Di lawang macam-macam bentuk. Jadi di pintu gerbangnya tuh misalkan kita kalau langsung melihat kawa ada sagi lima. Nah, kawa kita padahin, nah ini kakanak ai sagi lima. Nah, sagi lima tuh sudutnya ada lima buting, makanya disebut dengan sagi lima misalnya kayak. Oh, inggih, inya bawahnya rata leh, di atasnya curing. Nah, sagi lima kan. Babanaran. Nah, jadi kawa langsung lihat kakanakan. Oh, itu sagi lima lah. Sagi lima kayak ini, ya kakanakan. Nah, itu kan di antaranya nah kayak itu lah. Amun di awal tuh yang pian teliti apanya dulu, Pak? Di awalnya. Lawangnya, anu pintu gerbang dahulu. Amunnya nang segi lima di balah. Lihat pang karena kayak inilah. Jadi penelitian kami ini anu cara penggalian datanya observasi. Nah, melihat aja lah. Melihat. Nah, melihat aja bakal yang terlihat pamulaan kan ketika masuk tuh pintu gerbang pang pamulaan nang terlihat ya lo. Lawan pucuk tadi. Pucuk kelihatan pang sudah nggih boleh pucuk. Nah, ujar anu ini ai Masjid Sultan Suriansah ini ada menuruti sedikit dan Masjid Demak. Nah, karena ada sejarahnya sedikit kisah, ada sedikit kisah kan. Karena nah pamulaan apa nah membawai atau mendakwahi Pangeran Samudra masuk Islam kan kerajaan Demak weh itu. Jadi wajar aja kalau masigitnya ini ada sedikit mirip-mirip kan masigit Demak ya lo kalau melihat muatan pucuknya tadi. Nah, pucuknya tuh bentuknya tuh bangun ruang pang. Cuma kami bangun ruang di sini kada tapi kami teliti. Jadi di sini kada tapi diungkapkan dalam bangun ruang tuh bentuknya bentuk bangun ruang kan. Nah. Anu tadi kan ujar pian tadi leh, ai bentuknya pintu gerbang tadi segi lima. Nggih. Amun tu kan karena jadi lawang tatak dua tuh, jadi segi berapa nih tuh? Di segi trapesium lah. Nah, bisa jua jadi trapesium. Jadi bisa melihat dipandangnya matan mana. Nah, kena kan tinggal kena guru itu mamuto, mangudak. Nah, kena bisa jadi panggal-panggal. Oh, ini gabungan segitiga lawan persegi panjang. Nah, bisa jua mun ditatak matan sini. Nah, misalkan ditatak di pintangan nang segitiganya ini, maka di atas jadi segitiga ya kalo. Iya. Nah, bawahnya jadi persegi panjang. Iya. Tergantung kena menjelaskan gurunya nang kaya apa menjelaskan. Jadi banyak nang kemudian kawa disuruh siswanya ini meneliti. Nah, kawa jua siswanya belajar pengukuran. Nah, nang kaya anak ulun lah, anak ulun kebetulan ada ini anak ulun nang kelas 3 SD. Nah, inya belajar pengukuran. Nah, jadi kawa langsung bisanya disuruh coba pang nak ukur berapa tingginya nang lawang tu teh misalnya. Nah, kawa atau anu lawangnya diukur tikas mana misalkan tikas tangahnya kah. Nah, jadi belajarnya kaya apa cara mengukur, maandak pang kaya apa mengukur. Ini kan belajar matematika jua. Jadi nah, kawa jua tadi anu menjelaskan bahwa kawa manamuakan kaya apa cara manamukan kaliling misalkan. Nah, kaliling ini kan kalau dilihat langsung, oh kaliling tuh sekalinya cara mengukurnya, oh dua kali panjang ini wan dua kali panjang ini. Oh berarti kaliling sagan persegi panjang tuh dua kali panjang tambah dua kali lebar misalkan. Nah, kita belajar itu jadi langsung di bagian-bagian nang kawa kita lihat langsung tadi. Nah, jadi itu. Kaliling pagar lain lawan kaliling pucuk. Nah, ini lah. Kada, rumusnya lain ya kalo. Nah, lain itu rumusnya, inggih. Rumusnya. Nah. Ulun kada bisa berhitung, makanya kada banyak kuliah di matematika. Nah, kaliling segitiga gin lain jua ya, kaliling anu ya lo, kaliling apa? Kaliling segi empat. Nah, jadi macam-macam. Nah, jadi kita ada cara tersendiri pada sendiri. Nah, jadi kakanakan tuh kan rami jua belajar matematika mun langsung melihat ke bendanya nah kaya itu tuh nah. Oh, sambil dikisahkan yo lain, kada pusing inya mun disuruh di kelas bisa pusing. Nya dibawai bejalanan, kita bejalanan keluar yo. Nah, dibawai bejalanan kaya itu kan sudah himung bejalanan ya. Kawa sambil makan pentol ya kalo. Bonus itu, Bay. Bonusnya ya. Sigar mata kalau reke kalau beli lihat. Nah, jadi banyak banar lah. Jadi kita ini sebujurnya banyak hal nang kawa dibawa gasan belajar matematika. Cuma nang itu matematika tadi yang terkait dengan budaya-budaya tadi. Nah, termasuk peninggalan-peninggalan artefak segala macam ini. Jadi banyak pang sudah nih, kebetulan ulun jua membimbing nih beberapa mahasiswa karena yang tadi etnomatematika Masjid Kalimantan Selatan lah. Ada jua nang wahini lagi meneliti nih tentang Masjid Jatuh. Nah, ada jua. Jatuh teh di mana? Di Barabai ada Masjid Jatuh. Gugur kah maksudnya? Hah? Gugur kah maksudnya? Nya andaknya di Desa Jatuh. Oh, andaknya di Desa Jatuh. Ke bawah pang lah, tapi begana aja jatuhnya. Nah, ada jua Masjid Baangkat. Nah, Kandangan Masjid Baangkat di Kandangan ada jua nang meneliti itu. Nah, ada jua Masjid Sulha kah? Ada kan anu situ ada jua. Nah, jadi macam-macam nih. Jadi kita nang khususnya kita teliti ini adalah masjid-masjid nang ada terkait budayanya nang tua-tua nang sudah lawas lah sudah ada di situ gitu tuh nah. Tapi kebanyakan masjid di Kalimantan Selatan itu pina mirip-mirip aja apa tuh ada nang pina mudirin meniru nang masjid nang di mana misalnya nang kaya di masjid di Madinah ya kan. Nggih, kalau nang dahulu tuh pina mirip-mirip aja pang ya. Coba lihat kaya Masjid Baangkat di Wasah tuh nah, nang di Kandangan. Wan masjid nang ini mirip aja lo kalau kita lihat tuh nah. Atau masjid yang di Amuntai tuh, tapi nah mirip-mirip kalau awal-awal tuh pina mirip-mirip menuruti nang masjid-masjid di Jawa kalau awal-awal. Tapi kalau masjid-masjid wahini, nah ini sudah bermacam-macam anunya. Anu modelnya wahini, nya ada nang maumpati Timur Tengah, ada ya kalau ada nang maumpati Eropa, ada jua macam-macam ini masjid wahini. Ada yang di rantau tuh mau dimihirip di anu Masjid Nabawi lah. Nah, itu makanya itu maumpati Masjid Nabawi. Nah, itu Masjid Nabi lah. Itu sampai ke apa macam-macamnya lah dituruti di situ lah nah di masjid-masjid kaya potongan tihangnya segala macam lawan catnya segala macam inggih. Kalau bahannya nih, Pak, kayu jua ai berataan lah. Nah, nang pina nang sagi empat, sagi empat nih. Di Masjid Sultan Suriansah ini tadi mayoritas ini atau hampir semuaan ini bilang ulin berataan lah. Oh, bilang ulin berataan. Ciri khas anu lah, ciri khas bahan bangunan di Kalsel nih lah. Ulun melihat kaya itu jua di masjid nang baangkat di Wasah tadi, karena kita kan rancak jua lewat di situ ya, masjid baangkat di Wasah. Tuh, ulun kebagian. Ulin haja jua itu, jadi bangun anu rata-rata anunya ulin. Rata-rata ulin pang. Nggih. Lawan lah kalau kita lihat nih, kalau Masjid Sultan Suriansah tadi, imbah kita masuk matan pintu gerbang tadi, kita langsung naik tangga. Nah, tangganya ini unik jua. Nah, ini kawa bahitung tiga. Nah, jadi ini mungkin maumpati kaya anu mimbarnya Nabi bahari lah. Anu, Oh, heeh. tiga tingkat jua. Nah, Ya, jadi ya. rata-rata tuh kaya itu, jadi tiga tingkat. Nah, satu tingkat, dua tingkat, tiga tingkat. Nah, Oh, tiga tingkat. Jadi Nabi tuh nang kaya itu tangganya. Inggih, tiga tingkat kan, sidin nang waktu ka anu mimbar sidin tuh, nah, mimbar Nabi itu nah. Itu tiga Berarti tingkat. Makanya kan dalam hadis itu diungkapkan anu naik tingkatan pertama Nabi membaca amin, ya tingkatan kedua membaca amin, nah, ketiga membaca amin. Artinya kan tiga tingkat tuh berarti. Nah, ini jadi di sini jua malajari bahitung kekanakan tuh kan, satu, dua, tiga, nah, jua tuh ya. Kada sembarangan pang. Kada sembarangan ulah tangga nang tiga. Makanya selalu ada kawan, anu, nah, jar ulun nih, anu, mohon maaf nih, begayaan ja kawan, bid'ah nih jar ulun karena lebih pada tiga. Nah, pada walaupun sampai begayaan, tapi kalau, nah, bujurnya kalau umpati Nabi itu kan tiga buting anunya. Makanya Uwas kan, ada Uwas pernah anu tausiah di masjid manakah, maka lima buting tangga. Nah, jar sidin nang dua butingnya ini bid'ah nih, karena Nabi tiga buting aja itu Nabi begayaan pang. Kalau labihan ya anunya, Menambahi. Labihan ininya, anu, mimbarnya tinggi banar pang, jar. Nah, ini Berarti ahli banar jua lah, ahli ilmu nang maulah bangunan ini kada sembarangan ya kalau. Iya. Jadi, Bu ai, Hitungannya. Inggih, jadi kalau yang tukang masigit nang baulah masigit ini bukan tukang biasa. Am kada beilmu kada kawa kira-kira lah, Pak Ustadz lah. Ya, nah, paling kada kan anu ada jua ilmu misalkan tentang arah, sudut segala macam kan, sudut, kemiringan sudut segala macam. Sebagaimana tukang kiblat kan perlu kaya itu jua. Nah, jadi perlu teliti jua gitu lah. Karena berhubungan pulang lawan kiblat, kada kalau baulah rumah itu kan arahnya dipengaruhi oleh jalan. Inggih. Lawan arah matahari bano jua. Ada masjid ini dipengaruhi oleh kiblat terutama ya, kalau selain arah jalan, iih. Jua arah kiblat karena kada boleh kan anu apa menyimpang pada arah kiblat ya lo, lainnya kada sah ya lo sembahyang, syarat sah sembahyang harus menghadap kiblat misalnya. Habis am salah berataan. Kalau misalnya yang masjid nang parak rumah ulun tuh Masjid Jami, ulin jua kalau itu tah. Nah, ulin jua, dan itu bahari kan termasuk masjid nang tuha jua, Masjid Jami itu kan. Inggih. Nah, itu ulin jua nang awal, tapi wahini tinggal sedikit pang kalau nang ulin-ulin yang atas-atasnya, kalau bawahnya sudah banyak direnovasi. Anu, lantainya banyak samin. Inggih. Lantainya sudah banyak. Tapi tetap dipertahankannya banyak juga ulin masih di atas-atasnya tuh kan, bagian atas-atasnya tuh bagian ulin. Lawan anu orang bahari ini lah, apakah nya anu maulah tuh nah kada bepaku-pakuan ya lo, beserusup serusup serusup di kaya apa kah, kada paham jua pang orang bahari, kaya lawangnya tuh. Nah, kaya beresukan tuh leh. Beresukan gitu aja kaya kada bepaku tuh leh. Sultan Suriansah nih nang pamukaan misalnya itu, nah itu paguni aja nang kada beingsel nang pakai nang apa istilahnya ingsel nang orang main itu wasel lah ingselnya lah. Wasel nah itu nah kada, tapi nah apa aja ya Allah kuat aja dan segala macam tuh nah kada gugur segala macam, nah itu pang orang bahari. Nah itu ada hitung-hitungannya jua ya Allah, kada sembarang hitungannya tuh, mun salah hitungannya kan bisa kada suai, orang tuh kada suai, kada suai, enggak. Nah, jadi di sinilah memang pentingnya matematika ternyata dalam kehidupan, termasuk bangun membangun ini kada sembarangan gitu nah. Nah, di sini pang kami sambil nih memotivasi lawan kakanakan supaya inya itu tertarik belajar matematika jua. Nah, kenapa? Karena memang matematika ini terpakai banar dalam berbagai macam, termasuk dalam maulah bangun-bangunan nih tadi. Nah, kemudian di geometri itu kan kita disediakan jua berbagai macam bentuk-bentuk, sehingga ini jua bisa maulah variasi ya lo, lawangnya handak nang bentuk kaya apa ya lo, segi delapan kah atau handak segi yang lain kah atau segi banyak yang lain. Nah, itu bisa jua itu melalui konsep-konsep matematika jua diperkenalkan di situ gitu tuh nah. Nah, Ulun kira yang waktu mendengar etnomatematika masigit nih, ulun kira lihat nang model nang kaya apa tuh, nang hiasannya nang kiri Anjung tuh ada leh, itu pada rumah leh. Enggak, enggak, enggak. Lawan pasigit kadada itu leh. Ada jua pang, cuma kami tadi memang karena samalam tuh penelitiannya nih kada lawas lah, satumat aja samalam tuh, jadi kada itih semuaan gitu nah. Kada sampai ke situ banar. Nah, ini mungkin bisa jadi bahan penelitian gasan nang berikut-berikutnya tuh kawa gitu tuh. Nah, jadi bisa digali lebih dalam lagi. Nah, bisa digali lebih dalam lagi dalam masjid ini. Nah, nang menarik jua kan mungkin jarang orang menjinguk lah, ternyata di lantai-lantainya tuh pun juga berhias-hias juga, pian lihat lantai-lantai masigitnya tuh. Nah, macam-macam persegi. Jadi kada nang ulin dihampar kaya itu aja, tapi ternyata ada bentuk-bentuknya juga. Coba lihat ya nang istilah nang lantainya kaya apa, misalkan pian kena bajalanan ke Masjid Sutan Syahriansyah tuh lantainya aja ada belah ketupatnya, ada anunya, ada jua di Panjang. Ada persegi panjangnya, belah ketupatnya ada jua sekalinya di lantainya tuh. Nah, jadi macam-macam tadi tuh. Nah, jadi kalau kita janaki lah bujur-bujur ternyata penuh seni dan penuh matematis jua ternyata anu Masigit Sultan Suriansyah ini. Inggih, di samping lah anu penuh dengan sejarah tadi, ternyata penuh dengan sejarah gitu kaya itu. Jadi kalau di lantai tadi jar ada bentuk persegi ukuran 15,6 meter kali 15,6. Parak imam itu 3,6 kali 3,6. Nah, kemudian ada lagi di supah masjid, lantainya berbentuk persegi panjang dengan ukuran 19,6 kali 10. Nah, itu seberataan berumus lah, Pak lah. Inggih. Jadi bentuk-bentuknya jadinya lantai itu kada kaya nang beda kita memakai apa, tihal tuh, apa bahasa Indonesianya tihal tuh napa? Marmer kah? Nah, marmer napa ngarannya tuh nang lantai Nah, anu. Ini tadi kan kita kawa madahi sabuting pakai konsep persegi, sabuting persegi panjang. Kenapa sabuting kawa disambat persegi? Karena ukuran sisi-sisinya sama, nah kaya 15,6 meter kali 15,6 meter. Nah, itu kenapa kita sambat persegi, misalkan ada kakanakan. Oh, karena ukurannya sama sisi-sisinya. Nah, kawa itu. Kemudian sabutingnya kenapa disebut lawan persegi panjang? Karena ada beda kan. Nah, panjang ada panjangnya, ada lebarnya. Nah, panjang lebih panjang daripada lebar. Nah, kaya itu tuh nah. Kalau ulun lihat rumah di Banjar nih bila ulin anu cukup lantai ulin tuh basusun. Kalau di masigit tuh tadi kenapa jadi bisa bermacam-macam? Ada persegi panjang, ada persegi tiga, ada ukurannya pina nang ibaratnya kada lurus samacam haja. Jadi di masigit tuh kira-kira nang apa bisa kaya itu? Nah, jadilah anu penelitian kami ini kelemahannya salah satu adalah kada wawancara lawan nang ahli. Nah, nang maulah itu tadi lah. Inggih, nang maulah ini mestinya itu mungkin ada mungkin penelitian yang lebih dalam tentang itu matematika ini, mestinya nilai apa yang ada di dalamnya. Nah, itu mestinya dia Artinya apa? Artinya apa? Nah, ulahnya apa? Kenapa jadi Soalnya kayak gini? Itu kan maulahnya Misalkan tuh pagar tadi, kenapa jadi segi lima gitu? Mungkin ada segi lima, oh segi lima tuh ada artinya, misalkan apakah rukun Islam kah karena lima, misalkan kayak gitulah misalnya. Nah, jadi sebenarnya itu bisa menjadi penelitian lebih lanjut. Nah, jadi kena misalnya kenapa tihangnya empat, misalnya tiang guru tuh ada empat, misalkan kenapa jadi empat? Nah, apakah ini maumpati khalifah nang empat kah, misalnya atau seperti apa? Nah, ini hal nang kemudian bisa digali lebih dalam dalam penelitian-penelitian berikutnya. Nah, Kalau pian teh melihatnya bentuknya aja. Nah, jadi nang penelitian nang pemulaan ini tadi ini khusus bentuknya aja. Nah, Lawan ulun lihat jua palaponnya tuh lain pada nang lain lah, yang nang Masjid Sultan Suriansyah ini tadi lah. Inggih. Jadi tabagi pinanya secara garis besar tuh pina empat, empat segitiga tuh lah kalo. Inggih, ya, inggih. Satu segitiga itu ditambah lagi persegi panjang. Inggih, Iyalah. Inggih, ya, ya. Ulun lihat di sini ada 16 tiang lah. Inggih, inggih. Yang tiang-tiang nang ini ada 16, inggih. Anu itu tuh Di lain daripada, selain pada tiang, empat tiang utama tadi ada 16 tiang ya di anu, karena memang anu khas masigit bahari itu rata-rata ada tiang gurunya tuh nah. Itu ada artinya apa? 16 tiang itu apa? Nah, itu tadi pang nang jar ulun tadi perlu ada penelitian lebih lanjut tadi. Kenapa kemudian ada itu banyaknya lawang gin, kadang-kadang ada kaya masigit di anu tuh 17 ya kalau kada salah lawangnya di masigit. Jadi nang Pasar tuh nah. Ini hanya ukuran-ukuran. Ya, ukuran-ukurannya, bentuk-bentuknya. Jadi untuk nang Artinya tadi bisa selanjutnya. Selanjutnya. Nah, bisa selanjutnya. Karena Inggih. Kita memerlukan nang ahli. Inggih, inggih. Pengertiannya atau Ya, karena kemarin itu kebetulan nang ahli bisa kita jadikan sebagai orang jadi subjek wawancara waktu itu kada kawa waktunya dari sisi waktu, sehingga Waktunya waktu itu mepet. Ya, waktunya mepet, sementara laporan harus segera dikumpul waktu itu, lalu kemudian kada Kejar sampai target, kejar target. Inggih. Itu apa, Pak Ustadz, kelebihannya dengan berbagai bentuk tuh tadi? Yang menurut pian haja kelebihannya apa? Amun sebagai hiasan haja kah? Kan modelnya ini macam-macam, ada segi empat, segi lima dan sebagainya untuk setiap bentuk bangunan tuh. Itu tuh sebagai nilai seni tinggi kah atau bagaimana? Tinggi, kalau kita lihat ini kan memang kalau Estetik. Melihat ini nilai estetiknya tinggi pang gitu. Nah, artinya menunjukkan bahwasanya nilai seninya jua tinggi. Lalu ini kan jua maulah orang tertarik, Bu ai. Nah, tertarik ke masjid. Kenapa? Oh, ada banyak nang kawa dilihat-lihat kan macam bentuk-bentuk nang unik-unik gitu tuh. Nah, kan kalau kita melihat masjid tuh unik, masjid tuh bungas, bagus kan, jadi tertarik jua kita ke situ, ya lo, nyaman, ya lihat gitu tuh. Nah, coba Sigar misalkan mata. Kayak ada senian sigar mata segala macam. Jadi paling kada itu balang nang kawa maulah kita tertarik gasan ke masjid, ya lo lah. Jangan sampai kemudian bentuk-bentuk dalam masjid maulah orang munyak atau segala macam. Makanya wahini munnya kawa masjid itu dinyamani, makanya kemudian di-AC urang wahini ya kalo. Nah, kemudian dibungasi urang hiasan-hiasan segala macam di dalamnya dalam rangka supaya menarik jamaah ya lo, supaya jamaah itu rajin kemudian sholat berjamaah di masjid. Nah, itu harapannya. Lawan kembali kenyamanan ya kalo. Nggih, nggih, nggih. Kenyamanan mata karena melihat keindahan masjid kan. Nggih. Rizky pernah lah ke Masjid Sultan Suriansyah? Ulun dua kali ja pang, Pak, Bu ai. Situ. Anu, Bakalotok tapinya. Oh, bakalotok. Bakalotok di barang dulu hanyar. Matan mana tulak jadi bakalotok? Dulu tuh di Getek Lawang di Pekauman. Oh, mulai Pekauman lah. Oh, iya. Warnanya nang ini nih warna hijau kah, Pak Ustadz? Nah, nang mayoritas tuh banyak nih warna hijau pang di situ. Sampai sapuh-sapuhnya ya lo, sapuh-sapuhnya kebanyakan hijau karena memang hijau ini identik pang kadang-kadang warna-warna Islamnya ya lo, biasanya kan hijau. Nyaman dipandang. Lawan salah satu warna yang disukainya Nabi kan warna hijau gitu tuh. Nah, warna hijau termasuk kubah Nabi ya lo. Iya. Nah, coba kalau kita lihat kubah Nabi di Madinah itu tuh kan warna Hijau. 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 Nah, ya. Di wadah kita nih gin tutukup anu jenazah hijau gitu. Hijau jua ya. Nah, bujur itu. Karena keranda. Keranda. Tetap keranda.